simbonile uDu Plessis ebizwa back kokwabo. Stellenbosch unveil him as a new signing esuka kwi-Kaizer Chiefs after i-swipe deal yakhe noPhili. uDu Plessis andizuxoka, he's a good striker and also uyisebenzela i-Kaizer Chiefs because bekunamaxesha apho uyibona ixingile afika uDu Plessis ayonyule. Andifuna uxoka kwelo cala, i-Kaizer Chiefs uyisebenzele kakhulu, but let's hope ukuthi ngoku nxa ephinde wabuyela back uzalifumana i-chance yokuba akaphinda alungise apho ebeyiphose khona. I-weakness kaDu Plessis mna endiyiqapheleyo ngeli xesha kwi-Kaizer Chiefs, phofu ke it's something ebendiyiqaphela nangelaa xesha ebekwi-Stellenbosch kuqala. uDu Plessis i-final decision yakhe it's one of ii-weaknesses zakhe as a striker. So i-final decision uDu Plessis can do whatever, akwenzele yonke into, but when it comes to ukufinisha, i-finishing it's something eyi-weakness kuye. I'm not sure ke if it's something can be fixable according to i-age, because if you can see from inantsika iStellenbosch i-problem yakhe ibi-finishing, can do whatever. Maybe if ever there is a coach can play him kuyinantsika aze ecaleni angabi yo number 9, because even if uze ecaleni can give you something. So he is that type of a player. But for i-Chiefs, unfortunately i-Chiefs ikwi-crisis enkulu where apho ingenaxesha or ingena room for i-improvement. So one mistake you are gone kwi-Kaizer Chiefs if you can see kwesi stage kuso ngoku, because inida abantu abenza umsebenzi, ayinidi zitori ngoku kule nantsika. So let's hope uMjita as uba ebuyele kokwabo izinto noko zizawutshintsha kuye. It's one of i-players endisenethemba lento yoba azizuphelela kwiStellenbosch. uDu Plessis can still offer something better and I believe it's either ungambona ephuma eSouth Africa eyodlala ngaphandle ngoku after inantsika iStellenbosch, but I have a belief ukuthi akazuhlala ixesha elide kwinantsika kwiStellenbosch, uzawuphinda ahambe.